Hola, mi nombre es Mariela Gisela Alarcón Ramos. Soy estudiante del cuarto semestre en la Universidad de Valle de Guerrero en la licenciatura en odontología. El día de hoy les hablaré sobre la prevalencia de bruxismo en estudiantes universitarios durante el semestre enero-junio del año 2021. Para comenzar debemos entender lo que es el bruxismo. Este también es conocido como la enfermedad silenciosa. Es una patología que consiste en apretar de forma inconsciente la mandíbula y rechinar los dientes, produciendo el desgaste de los mismos. Puede darse tanto por el día como por la noche, aunque el más frecuente es el que se produce durante el sueño. Entre los principales síntomas tenemos el rechinar los dientes, alteración del sueño, apretar los dientes, el esmalte dental desgastado, los músculos de la mandíbula cansados o rígidos, dolor de cabeza. Las causas suelen ser estrés, familiares que también padecen bruxismo, tipo de personalidad. Esto se refiere a si somos personas nerviosas o aprensivas. Medicamentos como lo son los antidepresivos. El tratamiento puede variar, lo más usado suelen ser, como les mencionaba, lo más usado suele ser las guardas dentales o inclusive medicamento, esto dependiendo de qué tan grave sea el problema del paciente. En nuestra pregunta de investigación tenemos: ¿cuál es la prevalencia de bruxismo en estudiantes universitarios durante el semestre enero-junio del año 2021? En nuestro flujograma tenemos la serie de pasos que realizamos para poder elaborar de la mejor manera nuestro proyecto. El primer paso fue el planteamiento del problema, el segundo la elaboración de encuesta que se llevó a cabo en Google Formularios, la aplicación de la encuesta en la que nos ayudamos de las redes sociales para poder difundirla, la organización de datos que se llevó a cabo en Excel, análisis estadístico, análisis de resultado y conclusiones. En los resultados tenemos que el 72% tiene de 20 a 24 años de edad, el 22% de 15 a 19 años, el 2% de 30 a 34 años, el otro 2% de 40 a 44 años y el último 2% de 45 a 49 años. El 67% de la población era sexo femenino y el 33% fue sexo masculino. El 96% son solo estudiantes y el 4% son estudiantes y trabajadores. En el ambiente escolar, el 54% lo consideran bueno, el 1% malo y el 45% regular. En la pregunta de ¿suele apretar o rechinar los dientes?, el 50% dijo que sí y el otro 50% dijo que no. Situaciones en que rechinan los dientes. El 21% dijo que nervios y ansiedad, el 36% por estrés, el otro 36% por nervios y el 7% ansiedad. ¿Consideras tu carrera estresante? El 33% dijo que sí, el 13% dijo que no y el 54% dijo que ocasionalmente. Parte de la vida académica que consideras estresante. El 44% considera estresante los exámenes y evaluaciones, el 54% tareas y clases y el 2% dijo que ninguna. En nuestra conclusión, tenemos que el 50% de alumnos universitarios de Chilpancingo Guerrero padecen bruxismo, el 72% lo presentan en situaciones de estrés o ansiedad y el 28% por estrés, ansiedad y nervios al mismo tiempo. Las situaciones escolares comunes consideradas estresantes son evaluaciones y clases en general. El 62% realizan diversas actividades ajenas al estudio, como trabajar, realizar ejercicio, etc., lo cual podría ayudar a disminuir o aumentar los niveles de estrés de los estudiantes.